Africa Content TV. Gbogbo olùyọ̀lé ẹkú lédè tí bàbá Zek ẹkú lédè tí Zek Àjàní Bello Zek Àjàní Bello ní ọ̀rẹ́. Ọba Nàìjíríà ẹkú lédè bàbá Zek Àjàní Bello tó kú. Bàbá yẹlẹ lọ́jọ́ Jímọ̀ Jímọ̀ olóyin bàbá mi ọ̀rẹ́. Èèyàn wọn láti láti lè rí ìhùn ẹ̀fọn. Àpẹẹrẹ ànábẹ̀ kú àtòjúṣe. Àtàwádìí àbá sí ọ̀rẹ́ bọ́ọ̀sì nílùú Jámánì. Àti gbogbo ẹbí gbogbo ọlọ́lẹ̀ bá nílùú Nàìjíríà. Lẹ́kọ̀ọ́ ẹ̀ṣẹ̀ jáde Ìbàdàn láti mísí Bello bàbá mi dáadáa. Àjàní bó dárùn sọ̀rọ̀ rẹ̀. Àbáyé wa tún fi iná. Àjàní ọjọ́ bí a tún fi. Ìjọ ọlọ́run. Ọ̀nà ọlọ́run. Bọ́lá bá mú nínú ìgbèlò. Bàbá Àjàní láti dára sórí. Bàbá yìí láti dára sórí. Àjàní ẹbí tí ó ní ìdára kò yí mọ́. Ó tó tún lé nìyà. Láyé olúwa mi.